Salí a conducir para despejarme y un encuentro inesperado cambió mi rumbo. Mi padre siempre dijo que los hombres como yo éramos una vergüenza para Dios y para la familia. Pero esa noche, con el corazón latiéndome como un tambor de guerra en el pecho, besé a Julián en la playa de la Costa Brava, sabiendo que ese beso podría ser el último. Y lo fue. Porque al amanecer, su cuerpo yacía inerte en mis brazos, con la sangre brotando de su sien como un río de secretos que ya no podía contener. Pensé que el amor era un refugio, un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Pero en Girona, donde las murallas medievales custodian verdades antiguas y el río Onyar pinta la ciudad de colores que nadie se atreve a mezclar, el amor se convirtió en mi verdugo. Yo, Álvaro, 32 años. Hijo de un carnicero devoto que rezaba el rosario cada noche mientras maldecía a los maricones como yo. Había aprendido a vivir en las sombras. Trabajaba en una librería polvorienta del Barry Bay, rodeado de páginas que hablaban de pasiones prohibidas, Borges, Lorca. Esos genios que entendían el peso de un secreto, pero mi propia vida era un borrador arrugado, sin final feliz. Julián irrumpió en mi mundo como una tormenta de verano en el Ampurdán. Lo conocí en una de esas noches en que la ciudad se vacía y el viento del norte trae ecos de fragatas perdidas. Yo conducía mi viejo Seat Ibiza, ese cacharro que heredé de mi abuelo y que olía a tabaco rancio y a sueños rotos, por la carretera que serpentea entre viñedos y acantilados. No buscaba nada más que el rugido del motor para ahogar el eco de la última discusión con mi padre: hijo, ¿cásate con esa chica de la parroquia o te echo de casa como a un perro? Mi madre, siempre callada, con sus ojos hundidos en el mandil manchado de sangre de reses, solo asintió, como si mi existencia fuera un error que había que corregir con oraciones. El encuentro fue casual. O eso quise creer. Mi coche se averió en un recodo cerca de Tossa de Mar, el motor escupiendo humo como un fumador terminal. Bajé, maldiciendo en voz baja. Y allí estaba él, Julián, con su camiseta ajustada manchada de arena y sal, reparando una moto destartalada bajo la luz mortecina de un farol. Tenía 28 años. Ojos verdes como el jade del Besós. Y una sonrisa que cortaba el aliento. De esas que prometen redención y ruina a partes iguales. Problemas, amigo, dijo con ese acento catalán puro, arrastrando las erres como si fueran caricias. Le conté mi pena mecánica. Y él, sin pedir nada a cambio, abrió el capó y metió las manos, sus dedos manchados de grasa bailando sobre las piezas como si fueran notas de un fado gitano. Hablamos mientras el sol se hundía en el mar, tiñendo el cielo de un naranja furioso que parecía sangrar. Me contó que era pescador, que navegaba en un barco viejo por las aguas del Golfo de León, persiguiendo atunes que se escapaban como amores imposibles. Yo, en cambio, le hablé de libros, de cómo las palabras eran mi único vicio permitido. Porque los cuerpos, esos cuerpos que anhelaba en silencio, eran un pecado capital en mi casa. No sé cómo pasó, pero en algún momento, su mano rozó la mía al pasarme una cerveza tibia. Y el mundo se detuvo. Ese roce fue eléctrico. Un rayo que iluminó las grietas de mi armadura. Eres guapo cuando te callas, murmuró. Y yo, que nunca había oído palabras así, sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Desde esa noche, Julián se convirtió en mi secreto más preciado y más peligroso. Nos veíamos en las calas escondidas de la Costa Brava, donde las olas lamían las rocas como lenguas hambrientas.
Y el olor a pino y salitre se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos entrelazados. Él era libre. Un espíritu salvaje que no conocía el peso de las miradas ajenas, yo. En cambio, era un prisionero disfrazado de hombre recto. En Girona. La ciudad de los puentes y los susurros. Fingía ser el hijo perfecto, asistía a misa los domingos. Ayudaba en la carnicería familiar. Cortando chuletas con la misma precisión con la que reprimía mis deseos. Mi hermana mayor. Marta. Casada con un contable aburrido y madre de 2 niños que gritaban como demonios. Me lanzaba miradas de sospecha. Pero nunca decía nada. Álvaro. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? Preguntaba mi madre. Mientras pelaba patatas con manos temblorosas. Y yo sonreía. Tragándome las espinas. Pero las grietas se ensanchan con el tiempo. Como el onyar que inunda los sótanos en invierno. Julián quería más, quería caminar de la mano por el paseo de la muralla. Besarme en la plaza de la Independencia bajo las estrellas. Gritar al mundo que éramos 2 almas unidas por algo más grande que el miedo. No seas cobarde. Álvaro. Me decía. Su aliento cálido contra mi cuello mientras yacíamos en la arena fría de una playa desierta. El amor no se esconde en cuevas. Y yo. Con el corazón hecho trizas. Le respondía que en mi mundo. El amor era un lujo que solo los valientes podían permitirse. Pero la verdad era más cruda, temía a mi padre. Ese hombretón de bigote espeso y manos como mazas. Que una vez había golpeado a un vecino por ser de esos. Temía la vergüenza que caería sobre mi madre. Viuda prematura. Que se aferraba a la fachada familiar como a un salvavidas. Y temía por Julián. Que no merecía ser arrastrado a mi infierno particular. La dicción empezó a filtrarse en las grietas. Una noche. Después de un turno eterno en la librería donde un cliente homofóbico me escupió insultos por recomendarle La casa de Bernarda Alba. Llegué a casa exhausto. Mi padre. Con una cerveza en la mano y la tele escupiendo noticias de corrupción política. Me miró de reojo. ¿Dónde has estado? ¿Hijo? Hueles a mar y a mentiras. Mentí. Como siempre, un paseo por el río. Un libro que había olvidado devolver. ¿Pero sus ojos? Esos ojos de halcón que olfateaban debilidades. Se clavaron en mí como cuchillos. Al día siguiente. Encontré mi habitación revuelta. Fotos de Julián, que había escondido torpemente en un cajón, esparcidas por el suelo como evidencia de un crimen. Maricón. Eres un puto maricón. Rugió mi padre. Su voz retumbando en las paredes de la casa como un trueno en el Montseny. Mi madre lloró en la cocina. Sus sollozos ahogados por el chorro del fregadero. Mientras Marta me lanzaba una mirada de traición. Como si yo hubiera mancillado el honor familiar. No lo negué. Por primera vez. Las palabras se atascaron en mi garganta. Pero el silencio fue mi confesión. Mi padre me echó a la calle esa misma noche. Con una maleta raída y 20 euros en el bolsillo. No vuelvas hasta que te cures de esa porquería. Escupió. Mientras yo. Con el alma hecha jirones. Caminaba bajo la lluvia torrencial que azotaba Girona. Las gotas mezclándose con mis lágrimas saladas. Llamé a Julián desde una cabina pública. Mi voz quebrada como cristal pisado, lo saben. Todo. Él vino a buscarme en su moto. El rugido del motor un bálsamo temporal. Y me llevó a su piso diminuto en el barrio de Eixample. Un tugurio con paredes agrietadas y vistas al caos de la ciudad.
Allí. En la penumbra de su cama deshecha. Creí que habíamos tocado fondo. Pero el fondo era más hondo de lo que imaginaba. Julián. Con su optimismo feroz. Insistía en que huyéramos, vamos a Barcelona. O a Madrid. Allí nadie nos juzgará. Yo. Aturdido por la traición familiar. Solo podía acurrucarme contra su pecho. Inhalando su olor a sal y a libertad. Mientras el pánico me roía las entrañas. Los días se convirtieron en una niebla de besos robados y noches en vela. Donde el eco de las maldiciones de mi padre resonaba como un mantre. Trabajé de lo que pude, repartidor de pizzas. Limpiador en un bar de tapas, mientras Julián zarpaba al amanecer. Regresando con las manos vacías y el corazón pesado por capturas magras. Pronto. Amor. Pronto seremos libres. Prometía. Pero sus ojos traicionaban la duda. Esa sombra que se cuela en los amores precarios. La Vica CHAM se convirtió en un veneno lento. Mis llamadas a casa eran contestadas por el silencio de mi madre. Roto solo por un susurro, tu padre está enfermo. Álvaro. No llames más. Marta me envió un mensaje una vez, has destruido a la familia. No eres bienvenido. Y Julián. Mi ancla. Empezó a fracturarse bajo el peso. Discutíamos por tonterías, el dinero que escaseaba. Las miradas de los vecinos que nos señalaban en el mercado del Mercat del Lleó, pero en el fondo. Era el miedo lo que nos devoraba. Él quería visibilidad, yo. Supervivencia. Eres como un fantasma. Álvaro. ¿Cuándo vas a vivir de verdad? Gritó una noche. Su puño estrellándose contra la pared. Dejando un hematoma en la yeso como en su alma. Esa grieta se ensanchó hasta convertirse en un abismo la semana en que mi padre sufrió el infarto. Llamó Marta. Su voz un hilo tembloroso al otro lado de la línea, está en el hospital Josep Trueta. Quiere verte. Mi estómago se revolvió como las olas en un temporal del Cap de Creus. ¿Verlo? ¿Al hombre que me había desterrado como a un leproso? Julián. Con los brazos cruzados y el ceño fruncido. Me instó a ir, ve. Cierra ese capítulo. Por ti. No por él. Así que fui. Solo. En un autobús que olía a sudor y a arrepentimientos ajenos. Cruzando el puente de hierro sobre el Onyar. Donde el agua reflejaba las casas de colores como un lienzo burlón. En la habitación estéril. Bajo el zumbido de las máquinas que monitoreaban su corazón traidor. Mi padre yacía como un rey destronado. Su bigote. Antes espeso como un bosque. Ahora era un hilo gris, sus manos. Que habían blandido cuchillos con maestría. Temblaban al aferrar la sábana. Me miró. Y por un instante. Creí ver arrepentimiento en esos ojos que tanto temía. Hijo. Croó. Su voz un eco ronco. He sido un idiota. La ira me cegó. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y yo. De pie junto a la cama. Sentí el mundo inclinarse. ¿Era esto redención? ¿O solo el egoísmo de un moribundo buscando absolución? Mi madre. Sentada en una silla plegable. Me tomó la mano. Sus dedos fríos como el mármol de la catedral. Perdóname. Álvaro. No supe protegerte. Salí de allí con el pecho oprimido. Como si me hubieran inyectado plomo en las venas. ¿En el pasillo? Marta me esperó.
Su rostro una máscara de resentimiento apenas velado. No lo mates con tu cosa. Siseó. Y esas palabras fueron el último clavo en el ataúd de mi lazo familiar. Regresé a casa de Julián, donde él me esperaba con una cena improvisada, paella de atún de sus capturas, y un beso que sabía a sal y a promesas rotas. Le conté todo. Las palabras saliendo en tropel. Y él me abrazó. Su cuerpo un escudo contra el frío que se filtraba por las rendijas de la ventana. Esa noche hicimos el amor con una urgencia desesperada. Como si cada caricia pudiera borrar las cicatrices. Pero al amanecer, mientras él dormía, yo me senté en el borde de la cama, mirando la ciudad despertarse. Y me pregunté si el perdón era solo otra forma de rendición. La adicción se volvió insidiosa. Un susurro constante en mi oído. En el trabajo, ahora en un café del centro. Sirviendo cortados a turistas que fotografiaban los ponts de colores sin ver las sombras debajo. Oía murmullos, ese Álvaro. El que vive con el pescador. Girona. Con su encanto medieval. Era un nido de cotilleos. Donde las señoras del mercado del Galligans chismeaban sobre los de la comunidad, como si fueran una plaga exótica. Julián lo llevaba peor, en el puerto. Donde los barcos se mecían como cunas olvidadas. Sus compañeros lo miraban de reojo. Sus bromas cargadas de veneno, cuidado. Juli. No vaya a ser que Álvaro te convierta. Él reía. Pero yo veía las líneas de tensión en su mandíbula. El modo en que apretaba los puños hasta que los nudillos blanqueaban. Intentamos ignorarlo. Construyendo nuestro pequeño mundo en las márgenes. Paseábamos por el Parque de la Devesa al atardecer. Donde los plátanos centenarios susurraban secretos al viento. Y compartíamos cigarrillos robados. El humo elevándose como oraciones no contestadas. Julián me leía poemas de Espriu. Su voz grave envolviéndome como una manta. Y por momentos creía que podíamos ser felices. Pero la realidad era un perro fiel que mordía los talones, las facturas acumuladas. El alquiler que se retrasaba. El rumor de que mi padre, recuperándose lentamente, había cambiado su testamento para desheredarme. No lo necesitas, decía Julián. Pero sus ojos traicionaban el miedo. Ese temor primal de que nuestro amor fuera un lujo frágil. A punto de romperse. Una tarde de octubre. Cuando las hojas del jardín botánico caían como confeti melancólico. Recibí una carta de mi madre. En su caligrafía temblorosa. Me suplicaba volver, tu padre se arrepiente. Ven a la cena familiar. Por los viejos tiempos. La sostuve en mis manos. El papel crujiendo como huesos viejos. Y sentí una punzada de nostalgia por la casa de la calle Forca. Con su olor a guiso de conejo y a hipocresía. Se lo mostré a Julián. Y su rostro se endureció como la piedra de las murallas. ¿Vas a ir? A fingir que todo está bien. Discutimos. Las palabras volando como cuchillos, yo. Acusándolo de no entender el lazo de sangre, él. Llamándome traidor a mí mismo. El amor no se negocia. Álvaro. ¿O es que sigues siendo el hijo perfecto de tu padre? Esa noche. Salí a conducir para despejarme. El SEAT devorando kilómetros por la A7 hacia el norte. Donde el mar se fundía con el cielo en un horizonte infinito. El viento entraba por la ventanilla rota. Azotándome el rostro como lágrimas no derramadas. Y la radio escupía flamenco que hablaba de duelos imposibles. No sé cuánto tiempo estuve así. Perdido en el rugido del motor.
Cuando un golpe seco me sacó del trance, un ciervo cruzó la carretera como un fantasma. Y en el pánico, perdí el control. El coche patinó, chocando contra la barrera. Y el mundo se volvió un torbellino de metal y oscuridad. Desperté en el hospital de Figueres, con el cuerpo magullado y el alma hecha trizas. Julián estaba allí, su rostro pálido bajo la luz fluorescente, sosteniendo mi mano como si fuera lo único que lo anclaba a la tierra. Pensé que te perdía, murmuró. Y en ese momento, vi el abismo en sus ojos, no solo miedo, sino agotamiento. El peso de cargar con mis demonios. Los médicos hablaron de contusiones. De suerte por salir vivo. Pero yo sabía que el verdadero accidente había sido nuestro amor. Estrellado contra las expectativas de un mundo que no perdona. El alta fue un alivio agridulce. Un regreso a la rutina fracturada. Julián me llevó de vuelta a nuestro piso, donde el desorden, platos sucios en el fregadero, ropa tirada como cadáveres de batallas pasadas, parecía burlarse de nuestra precariedad. Él se movía con cuidado, preparando infusiones de manzanilla y cortando frutas con una ternura que me rompía el corazón. Descansa, amor. Yo me encargo, decía, pero su voz tenía un matiz nuevo. Una fatiga que no podía disimular. Yo, postrado en la cama con el cuerpo dolorido, lo observaba desde las sombras, notando cómo sus hombros se encorvaban bajo el peso invisible. Los días siguientes fueron un limbo de silencio y cuidados. Salí a caminar por el río Ter, cojeando ligeramente, mientras el otoño pintaba las orillas de ocres y rojos furiosos. Girona, con su catedral gótica erguida como un dedo acusador, parecía juzgarme en cada esquina. En el puente de Rafael Masó, me detuve a mirar el agua corriente, imaginando si un salto podría lavar la culpa que me carcomía, culpa por arrastrar a Julián a mi caos, por no ser lo suficientemente fuerte para romper las cadenas familiares. Una vieja pescadora, con su cesta de anguilas retorciéndose, me miró con ojos sabios. El río se lleva los secretos, pero no los dolores. Muchacho. Asentí, tragándome el nudo en la garganta. Y seguí adelante. La carta de mi madre seguía quemándome en el bolsillo. Un recordatorio punzante. La releí en un banco del Park Güell. No. Espera. Eso es Barcelona, en Girona. Fue en el Jardins de la Francesa. Las palabras borrosas por las lágrimas. ¿Y si iba? ¿Y si el perdón de mi padre era genuino? ¿Un puente hacia la reconciliación? Julián lo intuía. Por supuesto. Una noche, mientras cenábamos sardinas a la plancha, su captura del día, crujientes y saladas, explotó: vas a volver con ellos, ¿verdad? A lamerles las botas por una migaja de aprobación. Sus palabras fueron un latigazo. Y yo respondí con la misma ira contenida: tú no entiendes. Es mi sangre. Mi historia. Él se levantó, derribando la silla con un estruendo, y salió dando un portazo. El eco resonando en las escaleras como un veredicto. Lo busqué al amanecer en el puerto, donde los barcos se mecían en la niebla matutina, sus mástiles como cruces invertidas. Estaba fumando un cigarro, mirando el horizonte donde el sol nacía sangriento. No puedo competir con fantasmas, Álvaro, dijo sin volverse, su voz quebrada por el viento. Te amo. Pero me estás matando.
Caí de rodillas en la grava. El dolor en mi pierna herida un eco del que me desgarraba el pecho. Y le supliqué, dame tiempo. Solo tiempo. Él me ayudó a levantarme. Sus brazos un refugio temporal. Y regresamos en silencio. El mar testigo mudo de nuestra fragilidad. Pero el tiempo era un lujo que no teníamos. Mi padre empeoró, una recaída. Dijeron los médicos. Su corazón rebelándose contra años de rabia y cerveza. Marta llamó de nuevo. Esta vez su voz un ruego desnudo, muere. Álvaro. Ven a despedirte. El dilema me consumía como un fuego lento. Julián. Al enterarse, se encerró en sí mismo. Sus salidas al mar más largas. Sus retornos más silenciosos. Una noche. Lo confronté en la cocina. Donde pelaba cebollas que lo hacían llorar como yo no podía, ¿me dejas ir solo? ¿O es que ya no confías? Él dejó caer el cuchillo. Las lágrimas surcando su rostro curtido, confío en ti. Pero no en ellos. Te romperán de nuevo. Y yo no podré recomponerte. Decidí ir. Solo por una noche. Me dije. Para cerrar el círculo. Tomé el SEAT. Ahora con una abolladura que recordaba el accidente como una cicatriz. Y conduje bajo la luna llena que bañaba la autopista en plata fría. La casa familiar en el barrio de Pedret era la misma, fachada de piedra. Jardín descuidado. El olor a estofado filtrándose por la puerta entreabierta. Mi madre me abrazó en el umbral. Su cuerpo frágil temblando contra el mío. Y por un segundo. Fui de nuevo el niño que corría entre sus faldas. Mi padre. En la cama del salón. Parecía un espectro, piel cerúlea. Ojos hundidos. Hijo. Murmuró. Extendiendo una mano temblorosa. Tomé esa mano. Sintiendo las callosidades de años de trabajo duro. Y las lágrimas cayeron. Perdóname. Susurró. Y yo. Con la voz ahogada. Respondí, ya está hecho. Padre. La cena fue un ritual tenso, Marta sirviendo platos con manos rígidas. Conversaciones que rozaban lo superficial, el tiempo. Los vecinos. Los precios del cerdo. Pero bajo la mesa. Mi teléfono vibró, un mensaje de Julián. Te echo de menos. Vuelve pronto. Mi corazón se contrajo. Un recordatorio de la vida que dejaba atrás. Al despedirme. Mi padre me apretó la mano, quédate. Esta es tu casa. Pero yo sabía que no lo era, mi casa era el mar. El cuerpo de Julián. La libertad que habíamos construido a pulso. El regreso fue un infierno de lluvia y dudas. Llegué al piso pasada la medianoche. Empapado y exhausto. Solo para encontrar la puerta entreabierta y las luces apagadas. Julián. Llamé. El corazón martilleando. Silencio. En la mesa de la cocina. Una nota, no puedo seguir así. Me voy a Roses. Con mi hermano. Búscate a ti mismo. Álvaro. Te amo. El papel se arrugó en mi puño. Y un sollozo gutural me escapó. Reverberando en las paredes vacías. Caí al suelo. El frío del azulejo calando mis huesos. Y por primera vez. El dolor fue puro. Sin filtros, el amor perdido. La familia rota. Yo mismo.
Un cascarón vacío. Los días siguientes fueron un borrón de vacío y rabia contenida. El piso. Antes un nido de intimidad. Ahora era una tumba, la cama fría sin el calor de Julián. El armario con sus camisas colgando como fantasmas. El olor a su colonia desvaneciéndose como humo. Me arrastraba al café por las mañanas. Sirviendo expresos con manos temblorosas. Mientras los clientes charlaban de banalidades, el Festival de Cine de Girona. Las elecciones municipales, ajenos a mi naufragio interno. Por las noches. Conducía sin rumbo por la C31. El mar a mi izquierda un espejo negro que reflejaba mi alma fracturada. Y gritaba al viento las palabras que no le había dicho: vuelve. No me dejes solo. Llamé a su hermano en Roses. Un pueblo de calas escondidas y viñedos bravos. Pero solo obtuve evasivas: Julián necesita espacio. Dale tiempo. ¿Tiempo? Esa palabra maldita que se repetía como un eco cruel. Escribí mensajes que no envié. Cartas que quemé en el fregadero. Cenizas disolviéndose en el desagüe como mis esperanzas. Mi madre llamó una vez. Su voz un hilo frágil: tu padre pregunta por ti. Ven. Por favor. Colgué sin responder. El resentimiento bullendo como bilis. ¿Ahora me querían? ¿Después de arrojarme al abismo? Caminaba por el barrio Sines. El barrio chino improvisado con faroles rojos y olores exóticos. Buscando consuelo en rostros anónimos. Pero solo encontraba mi reflejo en los charcos: ojos rojos. Barba descuidada. Un hombre al borde del colapso. El turning point llegó una noche de tormenta. Cuando el levante azotaba Girona con furia bíblica. Las tejas volando como promesas rotas. Estaba en el piso. Bebiendo vino barato de una botella sin etiqueta. Cuando un golpe en la puerta me sacó del estupor. Abrí. Y allí estaba Julián. Empapado hasta los huesos. Su cabello pegado al cráneo como algas marinas. Ojos enrojecidos por la lluvia o por lágrimas. No puedo. Balbuceó. Cayendo en mis brazos. Lo arrastré adentro. Cerrando la puerta contra el vendaval. Y nos quedamos allí. En el suelo del pasillo. Temblando en un abrazo que olía a sal y a desesperación. Pensé que te había perdido para siempre. Sollocé contra su cuello. ¿Y él? Con voz rota. Respondió: yo también. Pero el mar me trajo de vuelta. No puedo vivir sin ti. Hicimos el amor esa noche con una urgencia salvaje. Como si el mundo se acabara al alba. Sus manos recorrían mi cuerpo como mapas olvidados. Borrando las cicatrices con besos feroces. Y por un momento. El dolor se transmutó en éxtasis. Un fuego que consumía las dudas. Al amanecer. Envueltos en sábanas enredadas. Hablamos por primera vez sin filtros. Él confesó su miedo: creí que me elegirías a ellos. Que soy solo un capricho. Yo. Con la cabeza en su pecho. El latido de su corazón un tambor de guerra. Admití: el miedo me paraliza. Pero tú eres mi verdad. Julián. Sin ti. Soy nada. Juramos cambiar: nada de secretos. Nada de medias tintas. Planeamos mudarnos a un pueblo más pequeño. Tal vez a Besalú. Con sus puentes romanos y su paz medieval. Donde pudiéramos ser nosotros sin máscaras. Pero la euforia fue efímera. Como el arco iris después de la tormenta. Mi padre murió una semana después.
Un segundo infarto que lo llevó en silencio, rodeado de rezos y de Marta que sostenía su mano. Mi madre me llamó. Histérica, ven al entierro. Es tu padre. Fui. ¿Por ella? Vestido de negro como un cuervo en el cementerio de Mercadal, donde las lápidas se alineaban como dientes en una mandíbula eterna. El sacerdote habló de redención y de pecados perdonados. Sus palabras un bálsamo hipócrita que no calaba en mi piel. Mi madre, con el velo negro cubriendo su rostro arrugado, me abrazó al final. Él te perdonó, Álvaro. Al final. ¿Lo hizo? Pero en sus ojos vi la pregunta no dicha, ¿y tú? ¿Nos perdonas? Julián no vino, lo dejé atrás en el piso, con una excusa de trabajo. Pero la verdad era que temía que la familia lo devorara con miradas. Al regresar, lo encontré cocinando fideuá. Su sonrisa tentativa como un puente frágil. Lo siento, dije. Y él negó con la cabeza, no. Es tu duelo. Pero el duelo era colectivo. Un peso que se instalaba en nuestras conversaciones, tiñéndolas de gris. Discutíamos por nimiedades, quién lavaba los platos, si podíamos permitirnos un viaje a Cadaqués. Pero en el fondo, era el fantasma de mi padre el que se interponía, susurrando que nuestro amor era la causa de su ira, de su muerte. La tensión culminó en una cena con amigos suyos del puerto, en una taberna del barrio del Pont Vell, donde el olor a fritura y a vino de Priorat impregnaba el aire. Ellos, rudos marineros con tatuajes de anclas y risas estruendosas, nos trataban como a uno más. Pero yo sentía las miradas, curiosidad. Juicio velado. Julián, animado por el vino, tomó mi mano sobre la mesa. Un gesto inocente que me heló la sangre. Relájate, murmuró. Pero el pánico me invadió como una ola, ¿y si alguien lo cuenta? ¿Y si llega a oídos de mi familia? Él retiró la mano lentamente. Su rostro ensombrecido. Y el silencio que siguió fue más ensordecedor que cualquier tormenta. Esa noche, en la cama, el abismo se abrió de nuevo. No puedo seguir escondiéndome, dijo Julián. Su voz un filo. Esto nos está matando. Yo, acorralado, respondí con ira, es fácil para ti. Tú no tienes una familia que te repudió. Él se levantó, desnudo y vulnerable bajo la luz de la luna que se filtraba por la persiana. Y gritó, tengo una familia. Esta que hemos construido. Pero tú la tratas como a un secreto sucio. Las palabras colgaron en el aire, pesadas como plomo. Y por primera vez, vi la fractura irreparable, yo. El prisionero de mi pasado, él. El exiliado de mi futuro. El clímax estalló como un trueno en pleno mediodía. En la plaza del Vi, donde el mercado bullía de vida y de olores, frutas maduras, pan recién horneado, el metálico de los puestos de pescado. Habíamos ido juntos. Una salida mundana para romper la rutina. Pero el destino, ese tejedor cruel, tenía otros planes. Allí estaba Marta, con su carrito de la compra, su rostro endurecido por el luto reciente. Nos vio antes de que pudiéramos huir, yo, con la mano de Julián rozando mi espalda, él, sonriendo despreocupado. Sus ojos se clavaron en nosotros como dagas. Y el color huyó de su cara. Álvaro. Siseó.
acercándose con pasos medidos. ¡Qué vergüenza! ¿Con él? ¿Aquí? ¿En público? El mundo se redujo a ese instante, el bullicio de la plaza un zumbido lejano. Los colores de las frutas un borrón. Julián se tensó a mi lado. Su mano apretando la mía en un gesto de desafío silencioso. Yo. Con el corazón desbocado. Intenté mediar, Marta. Por favor. No es el momento. Pero ella. Con la voz alzada lo suficiente para atraer miradas curiosas. Escupió, eres un degenerado. Padre murió por tu culpa. Con el alma envenenada por tu abominación. Las palabras fueron un puñetazo al plexo solar. Robándome el aliento. Julián dio un paso adelante. Su voz grave y contenida, señora. Su hermano es más hombre que muchos. Déjelo en paz. El enfrentamiento fue breve pero devastador. Marta. Con lágrimas de rabia. Nos maldijo, que Dios os castigue, y se alejó empujando el carrito con furia. Dejando un rastro de murmullos en la plaza. Yo me quedé paralizado. El veneno de sus palabras filtrándose en mis venas. Mientras Julián me arrastraba fuera. Su brazo alrededor de mis hombros un ancla en la tormenta. En el SEAT. Aparcado en una calle lateral. Rompí, sollozos guturales que sacudían mi cuerpo. Lágrimas calientes empapando el volante. Lo arruinó todo. Balbuceé. Y él. Con los ojos brillando de impotencia. Me abrazó sobre la palanca de cambios, no. Ellos lo arruinan. Pero nosotros. Nosotros podemos elegir. Ese encuentro fue el detonante. Regresamos al piso en silencio. El peso de lo no dicho colgando como humo. Julián preparó café fuerte. Negro como la bilis que nos ahogaba. Y nos sentamos a la mesa de formica rayada. Basta. Álvaro. Dijo. Su voz un susurro firme. O eliges vivir. O esto nos sepulta. Yo. Con las manos temblando alrededor de la taza. Sentí el muro interior resquebrajarse. Por primera vez. Hablé sin filtros, de los abusos sutiles de mi infancia, las bromas de mi padre que cortaban como navajas. De la soledad que me había carcomido en la librería. De cómo Julián había sido mi salvación y mi cruz. ¿Te he hecho daño? Admití. Y él. Con lágrimas rodando. Negó, me has dado vida. En ese momento de vulnerabilidad cruda. El clímax no fue un grito o una huida, fue una promesa susurrada. Te elijo a ti. Dije. Y besé su mano. Sellando el pacto con la certeza de que el amor verdadero no grita. Sino que perdura en el silencio compartido. Planeamos el futuro esa tarde, mudarnos a un apartamento en el casco antiguo. Pequeño pero nuestro. Con vistas al río que nos recordara que las corrientes cambian. Julián renunciaría a algunas faenas para trabajar en tierra. Yo buscaría un empleo estable, tal vez en la universidad. Catalogando manuscritos olvidados. Nada grandioso. Pero real. Como el pan crujiente de una panadería local o el sol filtrándose por las persianas al amanecer. Mi madre vino unos días después. ¿Sola? Con una caja de las pertenencias de mi padre, fotos amarillentas. Un reloj de bolsillo que tic-tacaba como un corazón arrepentido. Se sentó en el sofá raído. Sus manos retorciéndose en el regazo. Y por primera vez. Vio a Julián no como un intruso.
sino como el hombre que me sostenía. Lo siento, murmuró. Y aunque no abracé su dolor, aún dolía demasiado. Le ofrecí un café. Un gesto de tregua. Ella no preguntó por lo nuestro, solo habló de recuerdos. De cómo mi padre, en sus últimos días, había confesado: Álvaro es mi orgullo. Aunque no lo supiera mostrar. Se fue con una promesa vaga de visitas. Y al cerrar la puerta, Julián y yo nos miramos. Exhaustos pero liberados. El mundo no cambió de la noche a la mañana. Los murmullos persistían en el mercado. Las miradas en el autobús eran punzantes. Pero ahora las enfrentábamos de frente. Cogidos de la mano en el Paseo Aragón. Besándonos bajo el reloj de la Torre de San Feliu. Julián floreció. Su risa resonando en las calles empedradas como un himno pagano. Y yo. Poco a poco. Empecé a sanar, escribí un diario de nuestras noches. Poemas torpes que él leía en voz alta. Riendo y llorando a partes iguales. La curación fue un río lento. No un torrente. Nos mudamos a un ático en la calle Cort Reial. Un rincón olvidado con vigas de madera expuestas y un balcón que asomaba al honyar. Donde las casas de colores se reflejaban como un cuadro impresionista. El alquiler era un sacrificio, compartíamos facturas. Cocinábamos con lo justo. Pero cada mañana. Despertando con el brazo de Julián alrededor de mi cintura. El sol filtrándose como miel. Valía la pena. Él encontró trabajo en una cooperativa pesquera. Faenas diurnas que le dejaban tardes libres para pasear conmigo por el camino de Ronda. Donde el mar susurraba absoluciones. Mi madre visitaba esporádicamente. Trayendo dulces de la pastelería de la esquina, panellets en otoño. Coca de San Joan en verano. Y poco a poco, las conversaciones se profundizaron. Una tarde, mientras tomábamos té en el balcón, con el río goteando bajo nosotros como lágrimas olvidadas, confesó: tu padre me obligó a callar. Pero ahora, veo que tu felicidad es mi redención. No fue un perdón completo, Marta seguía ausente. Un muro de silencio. Pero era suficiente, un puente tendido. Frágil pero intacto. Julián. Siempre generoso. La invitaba a quedarse. Y por primera vez, compartimos una comida familiar sin máscaras. El aire cargado de una paz tentativa. La ciudad. Esa Girona de torres y secretos. Empezó a revelarse benévola. Encontré empleo en la biblioteca de la Universidad de Girona. Catalogando incunables polvorientos que hablaban de amores antiguos, Sapuo. Platón. Un trabajo que alimentaba mi alma sin exponerme al escrutinio público. Por las noches, Julián y yo leíamos en voz alta. Su voz grave dando vida a las palabras. Y el mundo exterior se desvanecía. Viajamos poco, un fin de semana en el monasterio de Montserrat. Donde las montañas nos envolvieron en silencio sagrado, una escapada a la Costa Brava. Durmiendo en una cala bajo las estrellas. Recordando nuestro encuentro inicial. Pero la curación trae sus precios. Julián. Marcado por años de rechazos sutiles en el puerto. Tuvo noches de insomnio donde el mar de sus sueños se volvía tormentoso. Despertando con gritos ahogados. Yo lo consolaba. Mi mano en su espalda un faro. Pero sabía que el trauma no se borra, se integra. Como una cicatriz que cuenta la historia. Mi propio precio fue el duelo por la familia perdida, sueños donde mi padre me bendecía. Solo para desvanecerse en humo. Llamé a Marta una vez.
dejando un mensaje en su buzón: te echo de menos. La puerta está abierta. No respondió. Pero el gesto me liberó. Un peso soltado al viento. Un año después. En el aniversario de nuestro encuentro, esa avería en la carretera que cambió todo. Organizamos una cena íntima en el balcón. El onyar brillaba bajo la luna. Las luces de los ponts danzando como fuegos fatuos. Julián sacó una botella de cava de Penedès. Burbujeante y audaz. Y brindamos, por las rutas prohibidas que nos trajeron aquí. Hicimos el amor después. Lento y profundo. Nuestros cuerpos entrelazados como raíces en la tierra catalana. Y en el clímax. Susurré contra su piel: eres mi hogar. Hoy. Camino por las murallas al atardecer. Con Julián a mi lado. Su mano en la mía, un desafío al mundo. Girona. Con sus sombras y sus luces. Nos ha moldeado, más fuertes. Más reales. No somos héroes de epopeya, somos dos hombres que eligieron amarse a pesar de todo. Y en las noches tranquilas. Cuando el río canta su canción eterna. Me pregunto, ¿es el amor un acto de rebeldía? ¿O simplemente el único camino lógico hacia la paz? La respuesta. Como el mar. Se pierde en el horizonte. Pero la vivo cada día. Sin arrepentimientos. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreverías a tomar esa ruta prohibida? ¿O dejarías que el miedo te conduzca a puertos seguros pero vacíos?